Tapi ako ciaki naganggu jing lebih magampang. Assempajang wittiri bani napa matinro dena nagangguki. Dena nagangguki setan. Pak, iyana pura mo mawittiri te pasti de naganggu jing itu. Iya. Karena memang jin tidak bisa menembus orang yang sudah berwitir. Itu keistimewaanna. Cuma iyami ko tamai subuh na to katulu-tulu, setanna iyatu. Namo puraki mawittiri ko tamani subuh. Ah, itu paling banyak gangguan jin di situ. Tapi engka tu bedana. Iya ko massempajang tahajudki, nappa matinro dengan niat mau bangun sholat subuh, namannippiki pallawangenna tahajud e siba sempajang subuh e, istimewa itu. Kalau ada mimpi di situ. Biasa itu langsung hari itu kita dapat. Iya. Tapi makkoro nak pura mattahajud, nappa matinro cinampa, tapi niatnya untuk menunggu sholat subuh. Ah, istimewa itu. Jadi, ko mannippi te ko tu biasa tembus. Apa yang dialami hari itu, iya ko tau terbiasa, Pak, mattahajud, nappa biasa matinro cedde, biasa matinro ko tu tassitengnga jang, menunggu waktu subuh, iya ko engka nippinna ko tu, itu biasa peristiwa itu langsung didapatkan hari itu. Iyanatu na engka tau biasa, ada beberapa peristiwa itu, Pak. Ketika pembunuhannya Sayyidina Ali itu. Ini penting saya sampaikan. Ketika sebenarnya rencana pembunuhan itu kan tiga sahabat Nabi yang akan dibunuh. Kemudian yang dibunuh itu kan sebenarnya Sayyidina Ali. Jadi ada juga beberapa peristiwa itu di Mekah yang imam itu tidak pergi sholat berjamaah, padahal tidak pernah alpa sholat subuhnya. Tapi kenapa justru tiba-tiba dia tidak pergi sholat subuh? Kemudian digantikan, kemudian itu yang ditikam. Kenapa? Karena setelah tahajud dia tidur untuk menunggu sejenak sholat subuh, masuknya sholat subuh, di situ dikasih bermimpi. Ketika datang mimpi di situ, dia bisa mengetahui bahwa peristiwa ini akan terjadi di hari ini. Iyanaro untuk menyelamatkan diri itu tidak pergi. Jadi itu anunya, jadi upasang ya. Itu ilmu sebenarnya yang dipakai orang-orang biasa khusus. Jadi apalagi ko yillau memang. Makanya tu tau panrita ya biasa nissa makkeda melo engka tamukku matu. Karena itu dia sudah lihat di situ. Jadi antara tahajud dengan sholat subuh, tapi niatna matinro untuk menunggu sholat subuh, maka akan diputarkan sesuatu yang akan dialami. Nah, itu. Tapi jarang tu tau mamalkang ero. Iya. Biasanya di matinro bammi, kada de topa baja matinro bawani. Karena itu tidur dalam keadaan ada wudu, tidur karena sudah sholat, dan tidur karena menunggu sholat. Itu barakkala de tu tinro koro. Jadi matinroi nasaba engka jenne'na, matinroi nasaba istirahat i pura massempajang, tapi tinrona mattajengngi untuk sempajang. Itu. Itu tidur yang berkualitas. Tapi ketika diberikan di isyarat di situ mimpi ada. Nah, iyami ko imonrinna tamani subuh e na demo panoto matinro ya setan itu. Ya sisale koro. Jadi ada jadanya itu, dena mabela. Kuncinya di situ, Pak Bu. Kemudian, engka anu ya, pakkutana onna ya. Jadi ada yang bertanya itu, makkeda bagaimana sebenarnya kalau jelas-jelas irissenni anu harang, jama-jamanna siddie tau, misalnya engka keluargata atau engka bali bolata, manessa jama-jamanna makkeda anu harang, kemudian nalengi di nairisseng makkeda anu harang je ero, pole anu harang, maka itu diharamkan. Yang boleh itu, misalna, engka bolana tukang batu, ijamai bolana, kemudian kita diupah, lega nagajiki nasaba mattukangi, jadi itu upah, tapi iyaro dina uang haram, bettuanganna risseng makkeda masalah je jamanna iya tauwe. Tapi engka agaganna ijama, atau misalnya yoje'i, pole tau ilurengngi. Tapi iyami nasala narekko talurengngi makkeda iya apa ko meko lo boto olli moka na iya bawako. Ah, itu jadi masalah. Nah, tapi kalau hanya misalnya makkeda de, istilahnya ada namanya upah, upah dari pekerjaan. Iya. Pada misalnya galunna, assele abotoreng nalliang galung atau anu harang nalliang galung, nappa maruma galungngi, ka yuma galunna, yumangi galunna kan? Assele'na iyaro galungnge, assele'na iye galungnge. Maka dirisseng makkeda nanu haram nalliang galung. Kita dapatkan upah itu tidak haram. Karena kita memang dari hasil kerja. Itu tidak masalah. Yang masalah itu narekko langsung naleng hadiah na manessa nu haram, jangan terima. Ya ko makkedaki ai, tersinggungi matu. Kami sama ko tu nasawe. Mesa maja nyawana ko de niala, engka tu tau natarima nappa napalette lokko orang yang berhak. Tapi ada ulama mengatakan lebih baik tidak menerima sebagai tanda bahwa kau berdakwah memberi pesan. Maka iya tu anu majamai sitonganna dewa sicocoki. Nah, tapi itu agak berat memang, tapi harus. Iya. Iya. Nah, maka ya, Pak, termasuk idi paccarama. Termasuk idi paccarama. Pekkoni ko anu haram najama nappa mappabbottingi nappa nolliki maddakwah, pekkoni. Nolliki maccarama nappa nalengi ampello. Iya. Jadi saya itu betul-betul, istilahnya berusaha nak terhindar. Biasa ko ani waktu tanah-tanah, ko loka engka botting mundanga, nangka biasa tudang-tudang, biasa tadi kada, aga-aga jamanna iye. Makkeda koe. Biasa to lo panci-panci makkeda, de to gaga, Pak, jamanna nasai de, Ustaz, ko iya makanja naseng, ako kui dere nangka mako makkeda, oh iya. Berarti ini, itu hati-hati, hati-hati betul. Walaupun begitu pasti engka mopa. Iya. Yo pokok kami memang napodanga kada aku aja itu jamanna Ustaz, lau issa memang ero makkeda iya matu, lau pasala di kenro-kenro ribawa lokko. Itu kuncinya. Jadi memang berat. Makanya upasangi usahakan menghindari. Termasuk sebenarnya makanan. Iya, makanan itu hati-hati. Iya. Ko manessai risseng. Iya. Jadi tidak boleh kita, apalagi makkeda ibantu, ih, manessa memang nih. Iya, itu sebaiknya selalu menghindari. Hati-hati dengan keadaan sekarang, Pak, nasaba marejjing. Tantangan itu makkokkoe. Itu luar biasa. Iya. Saya bikin status kemarin itu di anu, taroni cedde ko manessa mui mapaccing daripada maega na dena manessa. Namo cedde mi ko mappabbati mui, istilahnya namo cedde mi ko mabbarakka mui daripada maega na degaga barakka. Makanja sa ko mega ina barakka. Tapi aja talellungngi anu maega nekia de na barakka. Nasaba iya tiasengnge barakka tetap papole deceng. Dena masussa tae ko nappunnai. Iya ko degaga barakka na waramparangnge namo maga eganna de na tanna tauwe. Maka ega tau, Pak, maka kanja bolana na de nonro ko bolana matinro. Iya. Coki mi luppa na teppa moto. Maselang. Iya. Maka kanja bolana, tapi engka tau degaga, tau nabuang nasa coki mi kapar. Iya. Kenapa? Karena dia tenang hidupnya. Iya. Makanya upasangi berusahalah. Engka to istilahna te makkokko apa, de utarima iyaro. Makkala harangnge lagi marejjing isappa, apalagi halalae. Suroi massahada pea makko engka tau mabbicara makko tu. Iya ko makkedai harangnge lagi maka rejjing isappa. Mestinya tabali. Mestinya tabali itu. Makkada anu harangnge lagi, anu halalae lagi, siladdaki pertanggungjawabkangngi, apalagi ko anu harang. Mesti bali. Iya. Nappa nia ko tama itu, dena memang deceng. Makanya sebenarnya saya terus terang, upallempurenni, anak-anak di pesantren itu saya mau berusaha menggratiskan supaya tidak ada kontaminasi makanan yang tidak jelas masuk, apalagi ko pakkapala korang. Apa iya ko pakkapala korang, iya nengkadu macare pertama, tattutu hafalanna. Tattutu. Jadi kadang saya itu berniat mau menggratiskan sama sekali supaya tidak ada campuran makanan yang masuk, supaya magampangi makkapala, mampu menahan, menjaga hafalannya. Apa iya nengka anu harang tama ko watakkalewe, sigaru-garu tu hafalan. Iya ko de nateddeng, cappa na tengana teddeng. Kemudian yang kedua, iya nalena mabbaca mangaji gi marima gi, de namettamo ko atie, tuli saliweng. Engka tu ima ko mabbacai sibettu memang to tamo ko atie ko mabbacai. Engka to tu isaliweng mi matteru. Itu kenapa? Karena dia belum masuk Al-Quran kepadanya. Makanya anak-anakku yang penghafal Al-Quran, jangan hanya menstor kepada guru. Pappadai Ahmad bin Hambal. Yaitu Ahmad bin Hambali, akkaduana patemma Korangnge siesso siwenni. Cicengi saliweng sempajang, cicengi saliweng sempajang. Itu massempajang sunna, nappa ibaca iyaro hafalatta, nipangolo ku Puang Allah Ta'ala. Sholat sunat mutlak. Iya ko misalnya lettu ni siddi geso, puraki mappangolo ko gurutta siddi geso, assempajang sunna ni, tabaca iyaro siddi geso. Dua rakaat. Alai sitengnga geso rakaat pertama, rakaat kedua alai sitengnga geso. Pura matu ko sujud paccappurengnge, tapangolo no ko Puang Allah Ta'ala. Lau story hafalakku ku idi Puang. Saya minta kepadamu ya Rabb, jangan engkau melepaskan hafalan ini dariku. Aja tapaleppai, nasaba degaga paccallak kaminang marejjing kecuali penghafal yang lupa hafalannya. Okkui naraka kaminang mariawai itaro, massu awara mallua-lua yokko sumpanna, maccolo, nangeto yokko yase'na awara mallua-lua. Iyanatu sussana pakkapala Korangnge narekko nallupai hafalanna. Dan itulah yang membuat Nabi menangis. Iya. Jadi, ako meki salama aja takkapala. Apa? Tapi ri sesena pakkapala Korangnge ko de nallupai hafalanna, itu bisa memberi syafaat. Nah, ya tosi itu keistimewaanna. Jadi, tapi yako makkapalaki, aja lalo nateddeng. Apa kapang teddengi, wow, siksaannya amat sangat berat. Nah, itu. Jadi, makanya gurutta dalam tarekat, ini yang terakhir, Pak. Tamani wettu ya. Oh iya, tamani. Dalam tarekat itu nappa guru makkeda iya ko kui gurumu mestor, teddemo patu hafalammu. Jadi, jangan setor kepada guru. Iya tu lokko gurutta dihadapkan saja. Lai pangolomi hafalangnge natessi, apakah sudah benar atau tidak. Iya ko cocok ni, ya, sempajang sunna no dua rakaat sholat sunat mutlak. Okko Puang Allah Ta'ala mupangolo. Simaan ilallah. Jadi, baca iyaro pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iya, nappa illau supaya ketika kita lupa dikembalikan itu hafalan. Nah, jadi parewa illauku mappunnengi Korangnge. Iya, karena manusia itu tidak memiliki Al-Quran. Puang Allah Ta'ala punna. Cuma kita itu membacanya. Jadi, ko punnana Korang, Puang Allah Ta'ala sumbernya, ko yallupaiwi, naparewakangi. Iya ko gurutta, marejjing apa de tulis itu siaccioreng. Ah, itu kuncinya. Pada ko makkeda ko Gus Baha tu istilahna. Iya ko mustori hafalammu, tedde tu. De tu mappunnaiwi, Pak. Pada ko tello bangnge na setor die kan, kade na muakatenni. Makanya setor kepada Allah. Untuk guru hanya mencek, memeriksa. Tapi ketika sudah benar, maka setor kepada Allah. Minta supaya tidak dilupakan, supaya passalamaki. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Jadi, taddampengika untuk bulan depan kan, Meraja nih. Jadi, itu kita tidak pengajian kalau Rajab, tidak pengajian Ramadan, tidak pengajian Rabiul Awal, tidak pengajian. Nanti Sya'ban. Kopi uleng dua. Iya, menjelang masuk Ramadan nanti, baru kita insya Allah, mudah-mudahan sehat, panjang umur, bisa bersilaturahmi kembali. Amin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.